Amuna ena Siamakhutitsidwa ndi mkazi wawo chifukwa chiyani. Video ya lero sukuti ndiochemerera khalidwe loyipa limeneli ayi. Komano video ya lero ndikupanga create awareness kuti tonsefe tizindikire kuti kodi izi zimachitika chifukwa chiyani. Ndiye mwina ngati pali njira imene tingathe kuthetsera khalidwe limeneli tichitepo kanthu. Ndizabwino kwambiri kukhala proactive rather than reactive. Kuchitapo kanthu chinthu chisanachitike osati kudikira kuti chinthu chichitike. So Amuna onse amene amapanga khalidwe ilili ayi. Komano pali amuna ena ndithu amene amatha kupanga khalidwe lakusaweruzika ngati limeneli. Tidziwe kuna kuti pali amuna ndithu ena okhulupirika amene ali okhutitsidwa ndi relationship yawo, amuna amene amamunyadira okondedwa wawo. Ndiye izizi zikuyenera zitiuze kunena kuti ngati wina wake ali iyeyo osakhutitsidwa ndi mkazi wake, ameneyu nkutheka kuti pali zifukwa zina, not just biology alone. Ndelero tufuna tigawane zimene zizi. Chinthu choyambirira, lack of emotional fulfillment. Pala azibambo ena amene samakhutitsidwa ndi mkazi wawo chifukwa chonena kuti iwo sakukhutitsidwa emotionally. Ndiye amaziona ngati kuti iwo akufira kuti mkazi wawo samathokoza, samalemekeza. Ndiye amaona ngati kuti emotional connection or bonding, kubonda ndi mkazi wawo ndiochepa kwambiri or palibepo pakati pa iwo ndi mkazi wawo. Amaona kuti communication pakati pa iwo ndi mkazi wawo ili cold. Samayankhulana bwinobwino, komanso wina ali distant, wina amapanga zake, samalabada za iyeyo, or always negative. Mkazi amangokhala negative. Pala azikazi ena amene iwo amangokhazikika pa zoyipa za mwamunayo. Mwamuna akamabwera kunyanyatsidwa naye. Ndiye izizi zimatha kupangitsa azimuna ena kuti asamakhutitsidwe ndi mkaziyo azikafunanso azikazi ena. Komanso chinthu cha number 2, desire for variety or novelty. Pala azibambo ena amene sakhutitsidwa ndi akazi awo chifukwa chake chonena kuti vuto ndiwo azibambo kungofuna anthu osiyanasiyana, azikazi osiyanasiyana, akaone zinthu zosiyanasiyana, pachizungu amati novelty. So pala azibambo ena amene amangopanga chezi chinthu cha nyuwani. Kwabwera mkazi wa nyuwani, ndikamuone, ndikamuvule kuti ali otani. Kungosakasaka ka excitement. Azibambo ena ake they search for excitement. Ndiye amakhala kupanga confuse lust, zilakolako and love, chikondi. They confuse between these two. Chifukwa chilakolako ndichosiyana kwambiri ndi chikondi. Pala anthu ena ake amene amapanga zinthu just out of lust, amene amakhala easily bored if they rely only on feelings and not commitment. Chinthu cha number 3 chimene chimapangitsa azibambo ena kuti asamakhutitsidwe ndi mkazi wawo, weak self-control and discipline. Pala azibambo ena ofoka amakanika ena ake okuzipanga control, komanso azibambo opanda discipline olopang'ono. Chilichonse chimene chili musiketi icho amafuna atakhala nacho malo amodzi. Chilichonse chimene cha tupa pa mtima apapa amafuna atakaona, atakaseweresa zimenezo ndi kukhala naye malo amodzi. Pala azibambo ena amene amapanga struggle kupanga control zilakolako zawo. And pala azibambo ena amene they give in easily to temptations. Mayesero ena aliwonse they give in. Mzimayi kungoyesera kuwabendekolira pang'ono kalekale yatsatira. Pala azibambo ena amene amapanga lack timati strong values, alibe ma values alibe malire ena aliwonse amenewo ndi azibambo amene amasakhutitsidwa, amakanika kukhutitsidwa ndi mkazi wawo. Chinthu china chimene chimapangitsa azibambo kuti asamakhutitsidwe ndi mkazi wawo ndi ego and validation. Palitu azibambo ena amene amakhala ndi kamtima kozimva kozipopa kaja. Cholinga chake akuti azifira desired by many women. Azimayi ambiri azooneka kuti amandifuna. There they boast about it. Ineto niwafunidwa kwambiri. And amapanga validate ma behavior zao behind kachifukwa kake kamene kaka. Komanso pala azibambo ena amene use attention from others kuti ndiyomwe ipange boost self-esteem yawo. Amaona kuti anthu ena ambiri, azimayi ambiri akamafuna ndiye kuti iwo ndikumazimva kuti apapa nde. Komanso pala azibambo ena amene cholinga chawo chambiri chimakhala chakunja. Validation anthu aziapopa kunjako ndikumayiwala stability ya banja lawo. Komanso chinthu cha number 5 chimene chimapangitsa azibambo ena kuti asamakhutitsidwe ndi mkazi wawo ndikumakathamangisana ndi azikazi ena kunjako. Chimakhala timati exposure and environment. Apapa tikutanthauza chani? Tikutanthauza nena kuti azibambo amenewo amakhala influenced ndi azinzawo amene anapanga normalize cheating. Chifukwa pala anthu ena amene wabwinobwino, mzibambo wabwinobwino koma kuyenda ndi mzinzake amene amagona around ndi azimayi osiyanasiyana. The environment ngati iyi imampanga so expose mwamuna wabwinobwino kuti nayenso atha kuyamba khalidwe limeneli. Komanso azibambo ena chifukwa kuti ali exposed to social media and explicit content. Social media masiku ano ndi yomwenso ikupangitsa khalidwe losakhala bwino la uhule kuti
kuti lizipita patsogolo. Ndi chifukwa cha social media ali pa environment ngati imeneyi, komanso ena amaonera kwambiri zithunzi zomwe zili zolaula. Ndiye akufuna kuti akayesere ndi munthu wina wake. Komanso there is constant exposure. Ndiye constant exposure imeneyi imampangisa mzibambo ngati ameneyu kuti asamakhutisidwe ndi zinthu zimene iyeyo ali nazo. Chinthu cha namba 6 chimene chimapangisa zibambo ena kusakhutisidwa ndi mkazi wawo ndicho sexual dissatisfaction. Kusakhutisidwa ndi nkhani za kuchipinda. Kodi chimachitika nchani? This is the reality. Mutha kukhala kuti banjamo mwinamo mulibemo intimacy or palibepo connection yoti bwanji yomwe imachitika kuchipinda kuja. Zibambo ndikumatha nthawi yayitali osakhala malo amodzi ndi mkazi wake. Izizi zimatha kumpangisanso mzibambo kuti akafune mkazi wina kuti akapange zimenezozo. Komanso anthu ena samasukirana mbanja kumakambirana nkhani za kuchipinda. Samanena mmene iwo amafunira kuti zizikhalira. Iliso ndikhalidwe limene limatha kumpangisa mzibambo kuti azikayenda ndi azimayi ena. Or chimene chimachitikanso ndi mismatch in expectations. Zinthu zimene amazifuna kuti zizichitikazo mkazi wake sakumupangira. Nthawi zina zimenezi zimatha kumpangisa mzibambo kuti asakhutisidwe ndi mkazi wake, azikazisakanso zimenezozo kuchokera kwa azimayi ena. Chinthu cha namba 7 chomwe chimapangisa azibambo kuti asamakhutisidwe ndi mkazi wawo ndicho unresolved personal issues. Pala zibambo ena amene amatokhala zoti akudutsa mu nyengo zowawa and trauma, ali ndi trauma, anavulala zinthu zina zake zakalekale zimene zikungoyendabe m'maganizo mwawo, or past experiences zina zake zimene zinachitikira, or insecurity, iwo amangokhala insecure nthawi zonse. So akuopa kukhala committed. The fear of commitment ikubwera mwa iwo. Komanso there is constant need to prove something. Iwo akufuna atanena china chake, komano akukanika kumuuza mkazi wawoyo. So instead apanga bwanji amapita kophweka kumene angathe kukapanga ngati zimezi. Chimene chinso ndi chinthu chimene chimapangisa azibambo ena kuti azipanga sleep around ndi azimayi ena posakhala mkazi wawo. Chinthu cha namba 8 chimene chimapangisa azibambo kuti asamakhutisidwe ndi mkazi wawo, or mwina azikagonanso ndi azimayi ena, ndicho lack of purpose. Kodi pala azibambo ena amene alibe direction yayi, samadziwa chimene iwo akufuna mmoyo mwawo. Azibambo osakhwima, osakula, sanakule. Pala azibambo ena amatokhala zaka 60 chakuti or 70, komano zochitika zawo sanakulebe. So akungoyang'ana iwo pleasure instead of purpose. Kuti moyo wawo cholinga chake nchani, iwo they're just chasing for pleasure. Ndiye nthawi zambiri yomwe ili idle, nthawi imene iwo sakuchita chilichonse, imangonjezera ma chances awo amayesero, temptation. Chinthu cha namba 9 chomwe chimapangisa azibambo ena kuti asamakhutisidwe ndi wachikondi wawo ndicho unrealistic expectations. Zimene iwo akuyembekezera zoti sizinakwaniritsidwe ayi. So iwo amakhulupirira kuti mzimayi mmodzi ndiye akuyenera apangire china chilichonse chofunikira pa moyo wawo. Amafananitsa moyo wawo weniweni uja ndi zimene zimachitika m'mafilimu kapena m'masocial media, ma illusions chabe, zinthu zina zoti si za real. Iwo amembekezera kuti zizichitikiranso iwo. Ndiye zikapanda osachitika, what they do, basi kalekale amusiya mkazi wawo ndi mwakathamangisana ndi azikazi ena. Chinthu cha namba 10 chomwe chili chomalizira chimene chimapangisa azibambo ena kuti asamakhutisidwe ndi mkazi wawo, or azikayenda enanso ndi azimayi ena, ndicho poor relationship foundation. Maziko abanja lanu ngati ali poor, iziso zimatha kupangisa zimene zizi. Tikutanthauza chani? Tikutanthauza kuti ngati banja lanu inuyo munalikhazikisa ifoyenera kuti pama looks only, pa nthawi imene munkalowa mbanja ifoti mkazi wanu anali okongola, ndiye kukongola sikumapitirira ayi. Munthu amene mkumona kukongola pano mukakhala naye nthawi yayitali, kukongola kuja kumatha. Ndiye nthawi imene kukongola kuja kwatha, ndiye ngati banja lanu munali mpanga ifoti winayo ndi okongola, kukongola kukazatha, ndi pamene azibambo ambiriso amayamba kuyenda ndi azimayi ena. Or azimayi ngati munakalowa mbanja chifukwa cha ndalama, mwina ndalama mwamuna uja muthera, or mwina pali mwamuna wina wa ndalama zambiri kuposa mwamuna wanu, mathaso kuyamba kuyenda ndi amene uja. So foundation timayeneka tisamale nayo kuti banja lathu tikulowa chifukwa cha chiyani. Zinthu ngati pressure, pala anthu ena makangolowa mbanja chifukwa akakamizidwa, iyinso ndi foundation yomwe ili very poor kuti banja lanu liyambirepo. Ndiye banja la ngwiro, foundation yake imayenera ikhale ma values, compatibility, kufanana zochita, komanso respect, kulemekezana, komanso chikondi. Zinthu ngati zisali izizi kumayambiriro ndi kukhala zinthu zina. Ndiye kuti foundation ya banja lanulo mmakhala kuti mwayimanga nyumba yanu pa mchenga, singapitirire zaka ziwiri o zitatu kusogoloko ayi. Ndiye chilungamo chenicheni pa video iyi nchionera kuti nkhani yake tusiyo ngonena kunena kuti mkazi uyu ndi osakwanira ayi. Komano nkhani ndiya iweyo mwamunawe kuti kodi kaganizidwe kako ndikotani, mindset yako ndi ya mtundu otani, komanso uli ndi discipline ya mtundu wanji, komanso ma values a iweyo ndi ya mtundu wanji. Chifukwa ngati sukukhutisidwa ndi mkazi mmodzi, nkutheka ulopeze wina sukakhutisidwa nayenso, amene yonso ukapitanso kwa wina. Ndiye ukwanisa akazi angati?
sungamalize etu akazi ndambiri sungamalize. Chimene chongofunikira iweyo ndingosintha mindset yako. Ndiye titseke video ya lero ponena kuti relationship yeniyeni yomwe ili yamphamvu kuti ilimbe, banja kuti lilimbe, limafunikira effort yochokera kwa anthu nonse. Video ya lero ndi chifukwa chake tayipanga kuti mwamunawe uzindikire zofoka zako, komanso mkazi uziwe kuti kodi ndi chifukwa chani mwamuna amathamangisa masiketi ambirimbiri ena azimayi osiyanasiyana kunjako. Ngati pali china chake choti weyonso ungathe kupangapo upangepo, chifukwa banja kuti lilimbe limafunikira ma effort a anthu nonse awiri. Ndiye tidziwe kunena kuti loyalty is a choice, kukhala okhulupirika kwambiri, kukhala okhulupirika kwa chikondi wako ndi chisankho ndithu chimene iweyo ungathe kuchipanga lero. Ngati umapanga khalidwe losakhala bwinoli utha kupanga chisankho chimenecho lero, utha kusintha lerolo iweyo ndikukhala okhutitsidwa ndi mkazi wako. If you find this video helpful, please like it and share. Don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.